Aprangsi kada ko phan sami kadong pajirlo nilimen kut kramsa eltum kada ko isi me chunilo tangka kido tum aphan plank pig tum aphan power kido tum aphan alang litum phan alang litum chokchi det same ilitum jongsi ki jong dun no plutang te ki jong dun tum stame kisung phunang kok da thek labenge prejam a case tame phunang kok da thek la si non is Abirta ki klang bun gela sonlo 138 videos mate la YouTube along a video chi delete ponang popolo komatuma YouTube video lo plotang te Adani enterprises mate la Adani a company atum aphan ki jong dun atum mate alang litum puthak video ka semara tum hal haya video bangke delete ponang poplo la sida kamen ki klang bangi topic nane Ravish Kumar tho Dhruv Rathi tho la penke hala Akash Banerjee pula Deshbhag YouTube channel do alang itu man same ponang po la penke prejam tum same dola la si Adani a group tum banki ningje pon ke la sono hal haya video lake approve ave a video side alang tum lake alang itu phan akoi ki pitap pusi ningje pon la si alang itum pen alang itu ma business banke mate la Adani tu ma business banke tikup dia lopolo la support si lahai a video an bangke alang li tumba puthak modela Adani a puthak video ka selam an bangke delete pon lap nang popolo la bangke alang li tumba 36 hours ki alama gela son lo Adani tum same prejam amori tum ben si mate investor tum ben si tangka en ponji mate anut ka tum si invest dunji alang li tum company long tangka pidunji bangso business ke running ji aphan la si lahai a video pen a join ni alang li tum business tame me we de lopolo la investor tum same ki invest dun jum hek loplo amad a business me we de loplo la si alang li tum koi pilo prejam a youtubers la bangke ala news ke thana tum pan same la si langna pa melo plotangte news asai ki claim same sungkrung prejam alam phunang pik alang itum a hok pet alam baklang ji pustame alang itum same kisung dokok ti hala powerful pik political hina same power do la benye tangkam ha same do pik lo plotangte la news media ke paklang tum same asabo ketikuk made asabo kisung dokok ti alang itum same lam phunang kok ti alang itum la si a hok pet alam thanji pustame thanu ne de ti Adani group tumbang alang litum chema thalo alang lituma joini pensi alang lituma business bank mi wede lok la si Delhi court long damlo defamation case pidam delo defamation case ke nalitum sami chinilo alang litum phan son anong pa juno lasono alang lituma puthak meme henono alam kaningje alang litum akoi ki pitap lasono alang litum court long alang litum bangso case bank pidam delo defamation case bank pidam delo kimang hu meme alam bank September 6 arni bang court pen ex party order bang pidalo ex party ex party mane lake hala Adani tum alam se arju chodlo hala news ke thana tum pan hala youtuber tum pan alam bang ke arju je lolang tum la Adani tum copy ma kining je hala bang so alam se arju chodlo la pen ke alang tum direct order pidalo la 138 videos but la Adani tum aputhak ke selama video an ma ke delete pon lap nang pop bangso YouTuber tuma phan mate bangso a journalist tuma phan kaning ji phan same apor pidal alang itum bangso puthak Chevoi ji phan same apor pidal lake direct delete nang polo 36 hours et polo 36 hours angbong delete nang polo benke chepaklang thek nang po delete elo pula bangso approve chepaklang thek nang po lai tip delete lo te choklo pola mai kali monon phi kebang jilang arni sitame alang lituma puthak bangke video selam ledya nang po polo mate alang lituma puthak meme henono alam ke ningje long le polo lasi matha pa melo protangte si freedom of speech sitame daga video da sonno athe komani jong si chokche by chance Adani tum pedipena ke chokche asai claim de lo protangte jongdunong le lo protangte ko sonno lasame to matha meme stame non ba ke lason pinaklo non kaselam tang ana video same delete lab dang po laben ke mo ke wang jelang ani sitame alang itu ma puthak bang ke video same selam long de lo alang itum la korlong si thanam chola pukali Google team tum pasame thanam lo la YouTube long alang itum puthak kaselam an a video same alang itum delete por labnang po polo la ben ke hala Instagram long same meta a team tum pan same alang itum than lo la post remove labnang po polo la ben ke a sai same claim pon elo adhek tum bang ke a methang same chi delete pon lo la ben ke la YouTube tum same adhek a video bang ke hide pon lablo mate patu pon lablo public long claim pon pe lablo lasi adhek YouTuber tumate la adhek journalist tumbang ke aningang samsi dolo alang itum same chesong lo alang itum court point same jongnam lo lason ke chokche nili tumal same apor nang pinang ji tapake nili tum kopi mala bang so putha kaning ji halas same nani tum nar juvek nang ji pulo labeng ke adhek a video ke akheng no si alang itum phan akoi ki pitap ki pru lason kali polang itum pen klar dak pen same pachini pon elo la suppose alang itum sitame puthot court phan chuning ri thulo
nilitum phan apon ang pinangji nilitum alam ta narjutha nilitum kupima kaningji ji hala so alam ta narjutha hala adania group mate adania company tum phan arju chot ke chokche nilitum alam same narju nangji puse alam litum same appeal lo mate chuning rilo kodlong same amat si September 18 rani bangke hala aprang la alang itum la 138 videos hala videos delete ponang ji po hala bangso order bangke alang itum put hot cancel to that ate code atum same mathalo la bangso keselam tak ana video lage non lom kalilo abana videos tame do piglo la bangke public la bangso video public long ke do tang same ajing piglo halage kadogo verat same nong chini alo laso polsi lason aron keselam mangi chokche deji puse alang itum same ningje pontulo high court along bang lason si pachini polo je journalist malam same arju ponang ji polo journalist malam arju ji pin pen ke lason aron bangke pipon det ke chokche puse la high court along bang lason si pachini polo sinon ilitum kachethanang ji bangke lason lo la adani tum alang itum aputhak lasona case si pabon bangke misen ma mate hingno dak idum lang nampa melo protang de e parnat ke mesen lo lapenge parnat ke hingno dak lo mesen bu athe bangke la solo komane atum bangke komane phan ala tum isi anong pajuno isi defame di lason dolo protang de ala tum defamation case ki pinang kok po kalilo protang de hala kalili kalang lang coba alam sami pache thang tab red lapenge pache thang lo protang de hala so munit same akai long si katikuk dokok ji jong si sia company lo protang de alang tuma business tame tingtu thedet po hingno dak po akatikuk stame dokok po laso posi labangso defamation case pusame sarkar ben same ke padu pono law and order ben same bangso defamation case same padu pono lasi kenang sot ate komania bangjong siri tum phan inong pajuno mate kechobay alam ili tum han pache thang lo tang hala bangso case si tame itum pion po lasi la defamation case jungjung mangi mesen lo komania bangjong siri tum phan inong nangjo lo tang te akoy nang pitab inong na pajuno lo plutang te ilito bangso case bangke mate bangso defamation case bangke itum pipon unlo ala itum same la youtubers sa join mate la news long ke thana tum journalist ma join ala itum business same hingo daklo laso polsi ala itum bangso defamation case pi bangke hingo nelo sitame dotulang hala journalist itum hala youtubers itum jongsi a hok alam kaning jelo plutang te la bangke chokchi det po adani itum bang chokchi det po lagi freedom of speech labang so pot ki kham khia son mandet po lage itom kaning je un a rights bang na ke ber son si mandet po adani itom bang kichok chege silo alang itom a case ki pi bang ke expertise pinak lo court pen seme pachini pon expertise pinak lo matela adani tum alam se arju cholo journalist youtubers itom kaning je lama arju je pen lo karjuji masi akama be polo alang itom direct order pi phitlo hala bang jongsi itom lang nam lo plutang te adani a group tum sami si chok chidelo adani a team sami chok chidelo ate hala youtubers hala journalist tum hal sami upload pinangji alang itum alam sami arjunangji kodatum kopi ma koson ma komasi chok chima mate koso video long si kaning je dam chok chima hala so video long kaning je pon a hok kalima kalang ma lai lang insai etc alang itum sami la bang so journalist tum phan bang so youtubers tum phan sami video bang ke pachi dile dangji polo sami non ma ke journalist alam bang ke arjuji pin no laso posi langdam pa melo plutang te laili tum kaning je longji a rights bang ke nang ber thipuson se mandate polage mate la bangso a journalist bangso youtubers tum a rights bang ke ber thipuson se mandate lo democracy si kirim a country lo plutang te mate a dead lo plutang te hala freedom of speech bang ke a rights bang ke pinangji public tum phan jong si komane a company tum komane a group tum komane a team tum dong si chok chilo plutang te pajong dun long nangji da criticism ke kido kenang sotlo athe jongdun long le dat pulotang te alang itum same aning haling si klempon tap klempon group lage jongsi jongdun lo pulotang te mate pa jongdun long lo pulotang te ajat sitame orderly sidopo mission me sidopon po lasi democracy a country democracy adet lo pulotang te rat tum phan mate public tum phan same a rights pinangji la company tum phan ponon mate la political party atum phan ponon question card julong ji phan ke lasi alang lituma video bang jongsi a hokpet mate cobai pin a video lo protang te la bangke thang lama video nang ji polo jong se alang ituma video ang pini pacho baya son do alang itu phar anong pa juno ta poson do lo protang te lake delete non pu kipuji same a rights do court pen same a rights do la bangke adani a company adani tum same alang litum phan kipuji a rights do lake same bangso a journalist tum bangso youtubers tum kaning je ala mane alang ituma video long an ke a hokpet lo protang te court pen same alang itum phan delete non pu ne Lapenke Adani
a company tum same lahai delete not bu alang tum ningji un e ki jut si ba ke alama ke si akimi si klang lo ate ke ching si ang ko bang ke alang tum men si alang tum man ana videos delete not tuma videos delete la mon court pen order pidel same a phi alang tum same appeal thulo alang tum hin ben same lam che paklang son itum alam same na juni lason ke chok chi puti song thulo amar si not bang ke hala bang so ke ching si a order bang ke cancel plot lo lasi bangso pirthi long ke ilitum langnam lo bultane lason pinak jongsi politics sa hinar same power do tangkam has same dopik lo plotang te alanitum hala anut kapre pon ke ber thip ji same kabor ipondo hala hokpet kading je atuma pan same ang hokedip heji same kabor ipondo same lason ma ke padolong liderang ji jongsi isia dead isia long ri me senang ji plotang te isia dead isia long ri pami senji plotang te hala rat tumpan same kapaning je long ji phan a right spinang ji lagi ilitum kichepakeng bole zo matha denang lagi isi ilitum kichepakeng ason lo jongsi hala powerful amunit tangka maha ke do amunit phan jongsi jongnun lo plotang te hala dai ka bipin pan same nep chek lo plotang te lage ilitum society long thangdat same akimi update polake hala tum si chodet po me enol same ala tum si rule let bang so pirthe bangke lasi penan a news channel atumangke labang sopen ajoine asabu katikuk seme do koktiti alang itum ahok pet alam ningjiji stame isi katikuk do koktiti jongsi hala politics sahinar same background ing tankring labang ke amuni plank pick tangkam ha do pick lo plotangte hala news media tum same direct ke jong dunji phan ke pheri tukti ate alang itum same pregram a case wang lipo case jongsi wang lo plotangte alang itum same kasik sak lo lason tak lo youtuber sa tum same ka siksa ke do itum same thek monong lo la event drovra the ko ane ke jethang itum ka dogo same chini lo alang li a video same kon ane a million a views same long alang li phan a supporter same dopik bon same alang li phan same kelang une do kedam tang same itum arju ponong lo alang li same case polo bon same apia case dan lo alang li haidat alang li thangna da pa babe same alang li phan same case bidat lason do jo bangso pirthi hala power ke do tumake power utilize bo hala ke chok tum phan same ke ber thip ji kabor isi same dodo hala nepal long stame la sonomati ilitum kiram tang video long same che than bonlo hadak same corruption do piglo leaders atum corruption do piglo la so joini si hadak ratum same through social media alang litum program alam ningje lo kichok chi jongnun lo pudun lo amase alang itum decision and lo mare government itum decision and lo social media an make shutdown la lo even youtube ta lo facebook ta lo instagram ta lo program social media platform an magi kirpon ablo labangso kangkira joini si rat mangi thud paklo nili tum ase angtong na ke ber thip jisi kabor i sarkar atum pu matha si alang tum chesong dutlo social media chora joini si alang tum ka chesong kali alang tum like freedom of speech mate alang tum kaningje rights kaningje long rights hala bangso rights alang tum phan ber thip lo pula son ke matha si alang tum same ka chesong asi no na bangso case dong si langdam pa melo plutang de asa watching lit hoy athela adani a company atum bang la program a journalist youtubers atum phan mane alang tum Aputhak ga kheng no son ke pulong li lo jo masa alang tum phan ke ber thip jisi ka bot ilo la so posi ke cheng si bang ke experty order si pidelo journalist tum lam ga arjunang ne lo youtuber alam tum arjunang ne lo ni tum kupima ke ningje la son tem non bolam lo amar si catching si ke order pi philo same non ma ge put hola journalist se tum same youtuber se tum same che song to si non hala bang so order bang ke cancel pon elo lalo la si la so pir the ke ka che song lok jo ajad along same che song panang kok hala bangladesh se mela so no lapen nepal se mela so no ana tum che song masi ka che song kang tung po kumar si e pran ki chi hodai kang tung po hadak same ko ane bang ko ne thi elo kumar si lahaya pran ki chi pi kang tung po same asai jok je che song panang kok jongsi political party atum jongsi government atum rat tungban kedong thipji kabor ilo protang de asai jok dilo thunang ko polake isi ning duk me abirta il tum chetan namsna nali tum kado ko wis me chini lolang ni phanke Zubeen Garg alang li ke assam ben a singer mate alun sepo alang li ya ali pu labang so alun kilun pen stame alang li hit dead lo alang li Bollywood a singer an se alang li ke kili duro banglo isi ning duk me alama gela son lo alang li North East India Festival along ke participate dunji phan mate alang li hadak lunki lunji phansi dam lo Singapore along an labang so aprang alang li scuba diving phan alang li dam lo scuba diving plotang te hala lang nong kebek lo alang li tum kado ka bi address tame doji langar lu lutpo langar lu kebek la phansi scuba diving polo hala bang so scuba diving alang li ke klembom unahud alang li achethe bang ke bang zisi da la pulo amar si alang ni phana phi yang songman lo CPR pulo tang de la aning long same ber lo la blood amukha mate avi pacheleng je phan
Apia lang lipan Singapore General Hospital along an pono da bin kada ICU long bilo same api 230 along mangke matela 19 September lo 230 along mangke arang li asapir the pena velopu dirta pipon lo ejo matha thaji Zubeen Garg alang li hada scuba diving claim creation te titi de ji podopu sitame aram jong siri tom phan nangki thik pi a date dolo protang te mane arni dolo protang te ejo eson mene the ilitom bang sopir the bangke chu ovek nangji Yadum kado ko bisa me bang sopir the benar ni si bang chu nang jilai kado ko bisa me chini lo sita me sarlong pa me pen kithi bang ke tum ning oi ning duk se me sabu jum chat thai ji sita me la ata vi pin pen sar silang aho jong si bang sopir the pen ke chu nang lo prutang te tum ning oi ning duk lo son sita me do koktiti bole bang so video long tum chatharam chana thot ke bang jila ni tum prijam prak se me tum chathan panomang do me thang me karo